E toru tau te kaipuke o Te Ope Tauā Moana o Aotearoa, a Te Mana, e tere haere ana i ngā moana o tāwāhi, ā, nōna i reira i tino whakahouhia ai. I ū mai a Te Mana me ōna kaumoana 170 ki Te Waitematā a Tamatekapua i te rā nei, ā, i reira te Minita i ngā Take Wawao a Peeni Hēnare e tatari ana ki te pōhiri i a rātou. Hei tā te kāwanatanga e ngākau pono ana rātou ki te tautoko ā-rauemi, ā-pūtea tonu i Te Ope Kātua o Aotearoa, kia mahi tonu ai rātou i wā rātou mahi nui whakaharahara hei painga mō Aotearoa. Ko tōna 4.5 piriona tāra kua tukuna e te kāwanatanga ki ngā kaupapa wawao matua 12 i ngā tau e rua nei. Ana, ko tētahi o ēnei kaupapa ko te 100 48 miriona tāra kua whakapaua e rātou ki te kaupapa whakahou ake i ngā pūnaha o runga i ngā kaipuke pakanga o Te Ope Tauā Moana. Ā, kua kōrero tahi māua ko te rangatira nei, ā, mō te āhuatanga kia whakamahia wēnei, wēnei, ā, te taua moana me wā rātou waka nui nei, ā, kia mahi ngātahi ki wā tātou hoa kia pakari ake i ngā whāinga a tēnei motu hei tiakina i a tātou anō. Hei tā Peeni Hēnare, ka whakamātautauhia ngā pūnaha hou o te kaipuke Te Mana a ngā wiki me ngā marama nei, ā, inā puta tōna ihu i aua whakamātautau, ka tukuna kia ahu atu anō ki ngā moana o te ao.